langgarnya tuntung, ya kalau kuburannya tuntung, lalu hendak diulah orang tempat ini gasan dunia seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai. Aku kada ridho. Cara apapun kampanyenya aku kada ridho. Hiduplah aku, mati kah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat yang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di sepungkul ini, bahkan di Martapura. Penjaga langgar ini diketuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu penjaganya. Seorang wali besar murid Datu Kalampaya yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang hendak memain-main di sini. Lamun aku berbuat jahat, aku suruh nang baduan itu her, itu kacak lah nenennya. Ya nang kesakitan tah, sakit mana nak, kenapa sakit mana jatuh ulun. Dicocok sidit. Mun aku hendak tapi seumur hidup kalau bisa. Abah nang dipermainakan orang macam-macam permainan, hendak dibunuh orang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muftu Khalid itu ada bubuhan Gusti. Nang bahwasanya di situ ada ngarannya itu Pangeran Suryanata. Nang artinya batunggangan kuda, batis kudanya aja karena pada langgar ini munnya menyepak lawan orang kena. Ini hendak juga baparak lawan abah. Kalau musuh-musuh nyawa, mantan nyawa unda nang menyepaknya lawan batis kuda unda. Kada hakon abah, kada hakon. Arwah apa telah Selbiah cucu oleh Abdul Rahim. Abdul Rahim itu pangeran. Abdul Rahim itu pangeran. Itu datu apa artinya anggah lah aku kata. Mbah niniku Selbiah cucu oleh Abdul Rahim. Jadi aku nih cucu oleh Selbiah anggah kalau ngarannya Abdul Rahim lah. Bedang sanak lawan Musa jadi pembakal di Keluak. Pangeran tapi jadi pembakal di Keluak. Ada 7 bedang sanak. Abdul Rahim pangeran, pembakal Musa di Keluak. Abdul Rahim di parak masjid sini rumah sidin. Abdul Rahim menurunkan aku, pembakal Musa menurunkan banyak di Keluak tuh. Di antaranya kakak Haji Luqmanul Hakim yang umur 145 tahun meninggalnya di Keluak. Dan lagi Pangeran Kartasuta, Pangeran Martasuta. Ya juga. Limbah itu pulang Abdul Qadir. Abdul Qadir di Karangintan. Abdul Qadir di Karangintan. Nang menurunkan umahnya Haji Alwi, Haji Ilmi, umahnya. Nah, itu menurunkan Haji Abdul Rahim. Haji Abdul Rahim nang ya Arhamar Rahim itu. Nah itu. Limbah itu pulang nang ke-6 tadi Abdul Qadir lah. Abdul Rahim, Musa, Kartasuta, Martasura, nang saikongnya teringat aku sikongnya ada laki-laki.
Itu di Pangaron. Di Pangaron, banyak pula warganya di Pangaron turunannya. Samunyaan itu pangeran. Nah, bini-bini saikung namanya Surgi Tuan Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah. Kada balaki sampai mati. Andaknya dan kuburannya di Limtaluk Selong situ. Oleh sebab itu disebut Kampung Keramat. Karena Tuan Surgi Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah ini di situ kuburannya. Jadi disebut Kampung Keramat. Sebab ada bini-bini yang berkeramat di sana. Bujang orangnya. Jadi 7 badang sanak ini bersepupu sekali dengan Maulana Ainul Yakin nang di Gersek. Kuitan badang sanak. Kalau Ainul Yakin itu adalah Habib, maka nang sepupunya pun juga Habib. Nang 7 ini. Nah itu tadi. Jadi niniku Serbiah arak hubungannya lawan Maulana Ainul Yakin. Sunan Giri Gersek. Jadi ada darah Sunan, ada juga di awak aku ini melewat arwah nini Serbiah. Kalau Abah ada darah Arabnya dari arwah Kai Abdul Manap. Kan asal turun di India. Kan Datu Kalampayan itu Abbasidin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari, lahir di India, mintota pindah ke Banjar. Abdullah nenek Abbasidin Abu Bakar Al-Hindi, lahir di India, wafat di India juga. Bandnya Ahmad As-Salabiyah. Itu silsilah itu didapat dari tulisan cucu Datu Kalampayan yang di sini, nang kada pernah berdusta seumur hidup, disesuaikan lawan Habib Usman Batawi mengirimi silsilah kepada Zainal Ilmi dalam taga. Itu. Jadi kada ragu-ragu lagi dah. Cuma maklumlah sudah baka bawah ini banyak nang itu tadi kan ada perubahan lah. Nah, sudah ke bawah ada perubahan. Jadi itu tadi disampaikan bahwasanya majelis kita di sini tadi, baik aku hidup maupun mati, siapapun yang jadi tatuhannya di sini, jangan digunakan selain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan untuk masalah politis. Cara apapun politisnya masuk. Baik jalan artinya hendak berdoa selamat di sini, tapi partai jangan. Atau hendak silaturahim tapi di sini jangan. Jangan ada bau macam-macam, jangan. Cukup bau Rasulullah sudah nang menampur di majelis kita. Kada gampang aku mau mengumpulkan duit menukar tanah 60 meter kali 60 meter, nukar tanah 10 juta gasan kuburan itu kada gampang solongonan. Adapun regolnya ini masing-masing. Siapa ampun rumah inya nang meregol di belakangnya. Mana kuburan ini lah. Itu kuburan itu aku juga, regol kuburannya aku juga. Itu adalah daripada orang banazar hendak memberi duit kabul. Samunyaan itu atas inisiatif dan pendapat dari Guru Bangil. Apabila aku dapat duit, lapor lon Guru Bangil, lon dapat duit dimapan gunakan tukarakan tanah jasidin. Gasan langgar, dapat pulang gasan rumah, dapat pulang gasan kuburan, dapat pulang regol, situ banyak jasidin apa? Hidupan jasidin. Itu. Samunyaan berkat Guru Bangil. Mbah sudah nangka ini laminya, lalu nangka ada umpat saketeng-keteng macam handak pindah handak bageteng-geteng. Kita mendoakan negara, kita mendoakan Irak, mendoakan macam-macam. Ayo berkumpul berataan ulama, lawan masyarakat Martapura disekumpul kita istighosah dan macam-macam umpama di sini umpamanya. Di sini sudah setiap hari Ahad, setiap hari Kamis membaca Yasin, lawan tidak apa lawan salatan kamilah, mendoakan negara dan sebagainya sudah.
kada bermacam-macaman, kada berpolitik-politikan, nang maadakan orangnya kada berpolitik, cuma kan tujuh makan itik. Sudah kadudiannya mah hendak memakai di sini macam-macam itu kadudian. Nya kalau beratan tahu abah ini kada penyarikan. Kada penyarikan kada ayu aja. Kenapa jadi kada penyarikan? Tetap duduk di kehambaan. Nangaran hamba kada bisi apa-apa. Bisi surga kada, bisi neraka kada, menghidupakan orang kada, mati akan orang kada, menggalakakan mendiamakan kada. Jadi kada penyari-nyari siapa pernah bersariki. Kalau pindah ke sariki lonang maulah itu bang kada wani. Nah karena seorang ini kada penyakita, kada penyarikan ketahuan orang, lalu orang wani nak macam-macamnya itu pak. Seorang kada bisa melawan-lawan. Ujar guru ko, saya ko ngajapang guru. Keluarkan pang taring nyawa tah, sebelah barangnya. Mon pinanang hendak dihinyik kurang benar. Jika mendengar kalau melihat kalau di surat kabar, nang macam-macam orang berdusta aja itu, nang surat kabar itu berdusta aja kalinya bujur pang, nang habar saianya lawan diri abah ni kada kaito. Kalau pang abah melawan di surat kabar kada. Kalau pang abah minta bantuan polisi bahwa orang itu nah artinya napa napa merusak nama baik aku kada minta bantuan. Semestinya ujar sebahagian daripada polisi, maksud polisi itu nombor pangkat tinggi lah. Itu pian kawa mengusulkan itu dan kena sekian hukum sekian itu karena itu. Sebab itu artinya memberi malu pian. Membuat berita dan nama dan gambar pian pun kalau kada seizin pian itu kada boleh. Aku kada hendak berdaul-daul kada juga kada berdiam beranaya. Sudahnya tukang seher, dukun mendukun memainkan sehernya lawan abah itu. Sudahnya bersatu inya hendak memati abah itu. Kemarin ada lagi hari Sabtu depan tadi ada orang memberi banyu sedikit di dalam plastik, isinya di situ tulisannya banyu jam-jam untuk guru. Kadada dari si anu kadada. Aneh. Tapi sebelumnya malamnya kita sudah dapat informasi dari guru kita bermimpi bahwa nanti esok akan ada bini-bini yang memberi nyawa banyu racun. Untung abah bisi guru nang bertanggung jawab atas muridnya. Jadi kita kada boleh ragu-ragu pada Allah sebagai Tuhan yang bersifat kesempurnaan, dan kada boleh ragu dari Rasulullah SAW bahwa sidin adalah makhluk dan Rasul. Jangan ragu-ragu. 3. Ragu-ragu pada Al-Quran artinya apakah Quran itu dari Rasulullah ataukah Quran dari Allah. Jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu maka langsung murtad. Jadi kita yakin Allah bersifat sempurna, yakin Nabi Muhammad Rasul, yakin Quran dari Allah. Jangan berubah-ubah lagi. Ragu-ragu dengan terjadi hari kiamat kada boleh, itu murtad langsung. Lawasnya sudah aja kada ada kiamat hari hajin, kada ada hari kiamat, dusta aja. Itu apabila ragu-ragu itu kafir. Yakin bahwa hari kiamat akan terjadi. Tanda-tanda kiamat adalah bakalahian kada sing kurangan, bahkan sehari-sehari bakalahi bertambah. Itu hadis menyatakan bahwa tanda-tanda hampir kiamat peperangan sasar bajadi. Ini sudah tanda-tandanya sudah. Irak sudah dikuasai Amerika dengan Inggris. Sudah. Jadi minyaknya sudah ampun orang kafir. Sedangkan di Irak nomor 2 minyak seluruh dunia. Sugih.
Sekarang yang nomor 2 diambilnya oleh orang kafir Yahudi bersama-sama dengan Inggris. Kemudian hendak membangun bangunan yang macam-macam di sana karena luas tanahnya, inya ampunnya berataan sudah, bangunannya hendak bersama-sama yang lain-lain. Si PBB hendak juga membangun. Itu si Jepang hendak juga, Australia hendak membangun juga. Lalu orang yang ampun tanah di sana, orang Iraknya hendak diusirnya. Jadi bujur-bujur ngarannya menjajah negara yang aman. Kurdi dijajahnya juga pulang. Limbahnya Kurdi, nang batate lawan Kurdi seperti keraton non pasiangan itu kan batate kalau tatenya Turki. Nanya menyebelah bom 5 biji menyerah pulang Turki, inya pulang ampunnya Turki. Menyebelah pulang kasananya sedikit bom pulang gugur dari atas, orang yang disesang ini kada bisi bom, kada bisi pesawat, inya bisi pesawat di bomnya situ. Iran menyerah pulang, dapatnya pulang Iran. Menyebelah ke sebelah kiri pulang, orang kada bisi pesawat bom, inya bisi gugurakannya 10 buko. Saudi Arabia Makkah Madinah, inya pulang ampunnya nomor 1 minyak seluruh dunia Saudi. Pokoknya kalau sudah senjata di tangan inya yang hebat-hebat, pesawat inya jua, tentara yang banyak inya jua, lalu inya yang hendak ampun dunia samunya. Hendak baparak kayak kita sudah. Korea hendak digawinya sebagaimana inya menggawi Irak. Korea sudah baparak kasihan kita sini. Malaysia sudah kata tujuan lalu inya. Matinya Malaysia sudah bersiap motor tang menyewa akan menukar 48 biji. Sudah mulai siap Malaysia sudah. Inya kan dapat melihat orang menukar alat itu lo dimusuhinya aja. Dari Amerika nih lo hendak dikirimnya aja pesawat udara degui. Baparak sudah ke sini. Baparak sudah kemarin. Gara-gara Korea nih Pak. Bisi senjata nang hendak menyamai inya indah disamai. Manusia apabila sifat hendak menang, kada mau seru itu sama. Kalau kada mau sama hendak menang terus, bahayanya nangka itu sudah. Apalagi kekuatan di tangan inya, maginnya sudah hendak jadi penguasa. PBB nang lebih tinggi derajat dari inya, ya tadi jajaknya. Kada maasi, ulama besar inya nang ikan paus nih apa? Ulama besar inya menangati jangan perang kada didengarinya. Mun sudah guru besarnya kada didengari, mun sudah PBB kada didengari, tuli banar yang ngarannya membabi buta tuli. Napa ikan? Aduh. Tahu bangsa anak kampang, kenapa kan itu? Nang sikung ini ja. Jahat babanaran. Kadang anak-anak dalam karut ya tadi bom juga. Karena anak nang kada berdosa halus bini-bini laki-laki kada berbatis kada bertangan, pagak di bomnya. Yuk rumah sakit nang cagar nampung orang nang obat-obat di bomnya hancur rumah sakit. Yuk gedong nang orang maulah saring larangan hancurnya juga. Saddam hendak dimatiinya, londang sanaknya, lon anaknya semuanya adalah. Napa jua? Ujar Saddam, napa salah aku? Maka kada bisi bom lalu. Paling-paling senjata yang halus itu, Irak tuh bunyi senjatanya dam. Kalau Amerika bomnya bunyinya bus. Bakantut tapi hancur orang.
Ya munnya sampai ke Korea ini kan, kalau Malaysia lawan kita karak banar. Brunei negara Islam, inya sarik banar lawan orang Islam. Dipadakannya orang Islam ini teroris. Siapa aja nang Islam padakannya teroris. Itu Bang. Karena orang yang mengaku Islam menjadi teroris, padahal bukan Islam, itu munafik. Orang tak menamakan dirinya Islam, gawiannya bara rusak, tungarannya munafik. Habis orang Islam berataan dianggap orang teror, lalu hendak dibom semuanya orang Islam oleh orang Yahudi. Gara-gara si munafik ini. Paham kaitan? Ini apa ada pendel politik kada? Ini nang seadanya. Kalau politik itu sedikit-sedikit aja dipaham. Ada apa kada? Belak-belakan aja. Nyaman nang tasilak, tabilak, tajalak juga. Daripada nang paham-paham itu ngalih banget sarang membuka pula. 63 umur sudah. Masa Tuhan kada melajari segala macam. Sekolah 63 tahun. Ya tak belum berpangkat saja lagi. Samunyaan lapisan sudah dikawali. Mulai yang paling di bawah nah pengarangnya tak tika WK. Nya ada T ada W, RT RW. Sampai kepada Den Presiden patuh berataan. Jin semuanyaan jin abah kawale. Iblis ya nang kada bakawan kita. Lawan setan kada. Setan itu kafir Bang, iblis kafir. Kalau jin ada nang Islam. Sekalinya nang Islam dikit aja jin tenang banyak munafik lawan kafir. Jua pulang. Jadi repot juga nang Islam. Model tadi nah, Datu Bedok Islam, jin. Repot juga menghadapi nang kafir. Waktu hendak muktamar Nahdlatul Ulama di situ Bondo diganggu oleh jin bubuhan nang jahat-jahat daripada Majapahit. Maka kada tahan Kiai As'ad menghadapi jin nang seluruh umat Islam nang punya jin di Jawa itu kada tahan berhadapan. Minta bantuan Martapura. Kirim Martapura kada tahan juga. Kirim Hadramaut kada tahan juga. Terpaksa kita minta bantu lawan nang di Abu Dhabi. Sebab istana seluruh jin seluruh dunia adalah di Abu Dhabi. Di sana yang paling kenal anunya, anu ya kanu pibibinya itu aja. Ami Ahmad bayna katipe ongkos tulak ke Abu Dhabi. Nurunakan yang di sana datang membantu. Terjadilah muktamar Nahdlatul Ulama dari awal sampai akhirnya berjalan mulus selamat dan kada ada gangguan apa-apa. Mau mundur bubuhan apa nang anu ini apa ngarannya tuh Majapahit. Kada gampang. Luar biasa uyuhnya dulu. Abah seminggu pada haluan makan kalau guring waktu itu begawi membantu Kiai As'ad pada akhirnya. Banyak sudah putusan Nahdlatul Ulama di antaranya ulama kada boleh berpartai lagi. Hanya mengajar aja gawian. Di antara putusan kayak itu apa yang terjadi sekarang? Nang sekarang apa yang terjadi? Tuan guru itu apa sekarang yang terjadi? Jadi putusan-putusan nang itu dari apa yang terjadi sekarang? Siapa yang tetap memakai putusan itu? Siapa yang keluar dari putusan itu? Sedangkan ada kegampangan muktamarnya aja nang tuha-tuha kenteng parut mengurusakan supaya jangan sampai diganggu oleh jin. Itulah gawian orang-orang nang iya sudah orang banyak kali. Kemudian ragu-ragu dengan surga dan neraka kada boleh. Dan kita wajib yakin surga neraka wayah ini sudah ada. Adapun pendapat bahwa surga neraka wayah ini belum ada, kena sesudah kiamat baru ada surga neraka, itu pendapat Mu'tazilah nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ini dijaga. Surga neraka kita wajib percaya ada dan sudah ada, bukan kena adanya. Surga neraka sudah ada, wayah ini sudah ada. Cuma belum kita masukin, itu aja.
Ragu-ragu dengan pahala, ragu-ragu dengan siksa. Pahala bagi orang yang beribadat, siksa bagi orang yang maksiat. Jangan ragu-ragu. Kalau aja namun unda aja sembahyang jar, kalau pina unda, kada berjepit. Nah, itu ragu-ragu. Apalagi salawas unda sembahyang bahimat ngejar, tapi payu berjualan. Maginnya, hati-hati badan. Ini ragu-ragu aja apa balik muntung, apalagi muntung tak ucap-ucap. Kada boleh pahala itu diragu-ragukan. Yakin apabila orang beribadat ada pahalanya, apabila orang maksiat ada dosanya, ada siksanya. Orang kanang jadi bungul, apa yo? Inya kada sekolah, itu pak. Nang jadi bapangkat, inya mau sekolah. Nah, itu. Lawan inya mau diuji tahapan. Itu nang jadi bapangkat. Kada boleh ragu-ragu. Nah, karena ragu-ragu lawan pahala, koler beribadat. Karena ragu-ragu lawan siksa, wani maksiat. Itu tah hasilnya. Ikam mengaku ulun percaya lawan apa siksa, tapi menggawi maksiat. Nah, itu. Kalau orang bujur percaya lawan siksa, kada wani maksiat. Biar banyak mana duitnya setriliun tapi haram. Duit rakyat kada wani korupsi. Sebab yakin siksa bagi orang nang berdosa. Kada wani. Nang kaya apa aja kada wani lawan laki. Sebab napa? Yakin kalau wani lawan laki tersiksa. Tersiksa. Mun wani lawan laki tersiksa tinggalakannya belaya, apa? Nah, bakipas, lapar, patuh makan godoh, godohnya kadada. Nah, panang disulom, bujur kada, tersiksa, kada wani bakal tersiksa. Itu paham. Melihat kayak apa aja duit banyaknya tapi haram kada wani. Apalagi duit rakyat kemana minta ampun. Minta ampunnya kemana? Orang banyak ampunnya. Matinya abah kada mau berobat umpat askes. Sebab askes itu adalah tabungan dari segala pegawai, bulanannya diambil, dipotong, gasan pegawai-pegawai kalau garing berobat. Jadi askes itu pegawai yang susah, garing berobat, lalu pereh di rumah sakit tuh. Ada abah nih dianggap askes juga hendak semalam. Ujar abah mah ambil hak kurang. Apalagi sarumahan berobat pereh. Maka sorong kada pegawai negeri. Mama kayak gitu lang mamakan gitu lang kada boleh. Han ya kada guru abah. Nyaman pang pereh duit kada keluar tapi tak pakai hak kurang. Karena ada bisi guru nang bertanggung jawab sorong masih selamat. Banyak ongkosnya sokai kamu orang cuci darah ini banyak banget. Kamu kada bisi cetakan duit, iya lang dipadahkan orang. Abah memberi ijazah itu jar cara mencari duit bayar. Ya Allah. Matan kam sababnya tahulah. Kawalan abah juga nih apabila ikam hendak mangkat kuitan sekian bayarannya, apabila ikam hendak pegambar sekian, apabila ikam hendak mengambil jajah sekian, kakawalan aja abah kada tahu kesan itu. Abah banyak ada duit terima, banyak ada sudah kada tahu kesan abah kada tahu kesan bahasa sekian itu. Kakawalan sekalinya. Nang ini mah andak misalnya 1 juta, nang ini mah andak 2, nang ini mah andak 3, nang ini 5 sampai 17. Nang sampai ron abah misal 1 juta nang 16 jatuh kemana? Babagi-bagi bubuhannya cecalon ini. Nang sakitnya siapa? Nih selongonan nang sakitnya, nang banyak bisi bini nih. Ini nang sakitnya, madahan nikah. Tapi tetap aja ijazah main. Ada nang beelang, apa bari ijazah. Arian itu bubuhan muslimat NO datang, ambilakan jawab. Tarekat Samania. Berataan ya kalau nang kada muslimat NO 42.
bubuhan kajaliah nang katujuh bakajal nang kaya model nang ini ke semalam datang banyak juga nang kajaliah bakajal begambar rumah abah kamar abah. Kenapa masuk di kamar abah tanpa izin abah? Itu ngarannya orang kali tahu bahasa. Abah aja kada begambar lawan inya cuma berfoto. Ingat-ingat berataan ada nang bersiap sudah berataan ada nang menukar napa pelem nak bergambar lawan inya orang asik berduaan ayang lawan si ayangnya pada kalah nang di luar itu berataan nah bini abahnya umanya sahaja umalan anak bergambar ya kada nang lain-lain ya kada empat bakajar juga dasar ada tobes juga. Maksudnya tak kalau menggambar ini kalau abah ini umpat ke sini berdua berataan tuh kalau tak kenapa ada bergambar aja aku bergambar ini kan tuh ada apa ya aku gambar aja ada apa yang penting kita kan anu bemisraan gambar bener aja apa ada gambar kenapa ada gambar kada apa-apanya asam-asam kada masin kada manis kada namun misraan kan ada rasanya ya kalau talio aduh ini nah siksa lawan pahala yakin rami benar misalnya di sekumpul nih maksiat sudah kadada nang kada maksiat hitung-hitung lamun seorang takutan lawan siksa dan yakin bahwa orang maksiat terus kada wani biar aja dipadakan orang ketinggalan zaman anak sakumpul ketinggalan zaman katanya umpama adalah biar aja aku dipadakan orang kodok dalam tempurung mbak dalam rumah aja sekali bak hari arba tadi separanakan anu mau unjun ditambak situ rami bana sampai aku bepacul baju kopiah bepacul maka tulaknya ikan kopiah hirang baju jaketnya tahulah jaket Sultan Solok wah kata lagi ya ada filmnya sekali rame lah kehendaknya sebulan sekali ketambak situ di Wakbonogono rame sekalinya asal gembira bener hati kodok dalam tempurung keluar timbah bulikan ke rumah ikan 65 berataan betimbang umumnya mau 65 berataan karena gampang rupanya iwak lamak lah lon teh es pulang teh es anginnya kan cipoy duduk mah bedangkak lah apalah bah jurang nenek karena sebulan sekali itulah anu refreshing kan apa artinya jalan ini di pasar seng bah kata lagi nang berjualan itu ngaran kata lagi tuan wali jenya datang bah akhirnya kata lagi kan tapi bujur lagi masang pihak tak kaget sih jadi aku bakal cemat anak kok umur 8 tahun kada tahu diunjun kada tahu diiwak mau unjun mbak menyepokolehan kada malapas lagi mau unjun aja Ahmad Hafidul Muhammad Amin tuh mau unjun aja ada videonya ada videonya ada abah nukar soleh apa ngarannya apa ngarannya kamera halus dia tapi canggih terus dia nukar juga halus ya tapi hebat sebab anak tanggal 19-20 si ayah datang bamalam
Jadi menyerahkan alasan mandi kan tes. Munya anak muring tes, bangun muring tes lah. Jadi tukang foto apa namanya? Foto apa namanya? Lain ada foto apa namanya? Tukang foto yang hebat lah apa namanya? Hah? Ada foto apanya? Fotografer kenapa? Nang, oh iya hebat dua, mencoba sudah, hasilnya nah, artinya kiri kanannya pas, atas bawahnya pas, hebat kalau mesum bisa juga, bisa mesum-sumnya itu, menggonol lima halus itu, ya kalau susu orang terus kira gonol halus kawa, andi aku sum juga. Pina bunga. Orang bisi sekorongan, apa-apa juga lah. Ngotreket sorong juga. Cuma kalau dibasuh, tukang basuh ada orangnya. Mahawar-hawar penyakit nih bang, jangan tapi ingat benar penyakit itu bang, jadi macam-macamnya supaya jangan tapi ingat penyakit beneran. Supaya hati syukur aja Allah. Nah, atau ragu-ragu lawan nang apa aja, nang ulama ijma. Ulama tuh ijma memutuskan begini, jangan ragu-ragu. Apabila ijma pasti bujur. Jadi kita kada boleh ragu-ragu. Putusan ulama kada boleh ragu-ragu. Maasi lawan kadanya terserah. Ulama memutus begini, maasi kada terserah aja. Pokoknya jangan ragu-ragu bahwa itu bujur. Kalau kita hendak merusak itu terserah saja, tapi sudah keyakinan ada dulu memadakan bujur. Munnya ragu-ragu langsung murtad. Jadi ijma ulama kada boleh diragu-ragukan. Sebagaimana Isra Mi'raj dan mukjizat seluruh nabi, kan itu ijma ulama mengatakan Isra Mi'raj itu bujur. Dan pulang nabi-nabi punya mukjizat, itu putusan ulama. Nang ketiga karamatil aulia, seluruh wali-wali punya karamat, itu ijma ulama. Jadi lamun orang kada percaya lawan karamat, ada kalau di TV-TV saja itu karamat, saya tidak percaya, itu syirik. Di TV-TV kan ada, baik hanya di sinetron, baik macam-macam. Di antara tamu-tamu abah yang datang dari artis itu, waktu kita bicara masalah azimat, ujarnya saya takut syirik. Nah, jadi rupa-rupanya ada di artis ini kiai yang melajari jangan pakai azimat, sebab itu syirik. Nah, kita udah tahu dengan adanya tamu-tamu daripada itu dari artis datang kemari itu nang bekas gurunya nang kada percaya lawan apa berkah. Apabila ada percaya lawan berkah, iya mudah ada percaya lawan karamat-karamat itu. Jadi kita hendak membujur-bujurakan nang kada bujur ini, baik dari golongan artis maupun dari yang lain. Adapun gawiannya soal bernyanyi, soal itu macam-macam tuh urusan inya lawan Tuhan, masalah dosa dan sebagainya. Nang kita hendak bujurakan ini masalah itikadnya dan lain-lain. Seperti ada di antaranya nang datang kemari artis itu ujar abah, masalah pintu rezeki itu bukan hanya satu. Pintu rezeki itu banyak sekali. Itu aja kata-kata abah lawan anak angkat abah nang jadi artis itu. Pintu rezeki bukan satu, banyak, itu aja. Itu diplomat namanya. Pahamnya bukan pintu rezeki itu hanya nang halal aja. Banyak pintu rezeki nang haram. Itu kan pahamannya. Nah inya kan merasa aja, aku ini mencari duit dengan jalan nangka ini apa halal apa haram, kan inya takut diplomat. Oleh sebab itu anak-anak abah daripada artis itu kada mau sarik lawan abah, karena jadinya abah menganggap inya dewasa. Kita kada mau langsung, pepandar kada mau langsung. Kurang sudah tuha berataan, sudah babulu katiak berataan. Pintu rezeki jar abah luas, kada sebutin aja.
Nang penting dulu inya mengambil ijazah Thariqat Samaniyah itu sudah ada bisi gerbang gasan masuk surga itu sudah, itu nang penting dulu. Urusan nang lain inya bisa baobah kan, gawian nangka itu bisa baobah. Nah, bisa baobah kan. Biar aja orang macam-macam lon abah ini. Kenapa punang jadi manggaduhin nang bubuhan kakak itu, biar aja. Biar aja. Orang kada tahu. Jadi karamat wali-wali kita kada boleh ragu-ragu. Lamun ragu-ragu dengan adanya karamat wali, murtad. Bahari ada orang mengaku Islam, kaumnya itu kaum nang hanyar, bukan kaum nang bubuhan orang tua lain. Kada percaya lawan karamat wali, bahkan kada percaya lawan wali. Nah, apabila inya menyumbali kambingnya itu kada nang menukarinya bahari, karena sumbaliannya kada sah, kurang itu hukumnya murtad. Sumbaliannya kada sah. Tapi karena zaman berubah, maka perkawinan terjadilah antara orang nang Islam dengan nang sudah diputus murtad tadi, bakal kawinan anak lawan anak. Wallahu alam apa hukumnya. Pokoknya kita menyampaikan kalau pada percaya lawan karamat wali, murtad lah. Itu. Lamunnya murtad bakal robot lawan bini, lawan laki, bisi anaknya apa? Anaknya sorong ambil jadi bini atau jadi minanto, jadi apa? Turunan orang murtad diambil minanto. Itu pang bahayanya zaman akhir nih ada. Nang alimnya matian sudah. Ada juga yang membuka majelis nang masalah ini kada terbaca. Masalah ini kada terbaca, kada tahu. Kita alhamdulillah masalah Islam sudah, masalah iman sudah, nang mahancur Islam iman pulang dibicarakan. Jadi karamat wali-wali kada boleh kita percaya. Datu kelampayan wali, karamatnya ada, matinya kan dikubahi. Ya kalau ziarah ke sana mengambil berkat karamat sidin. Orang nang kada percaya lawan karamat, kada percaya lawan wali, kada percaya lawan berkat, malahan dipadakannya nang percaya itu dipadakannya musyrik, dipadakannya kafir, bid'ah dan sebagainya. Padahal inya nang sudah keluar dari Islam. Jadi carilah orang nang bujur-bujur muslim dan muslimah. Jadi musuh aja abah dah lawan bubuhan maka itu dimusuhinya. Memang hidup abah nih semuanya menambah musuh aja. Tambah umur tambah musuh, jelas. Atawa maitikatkan di hati Tuhan kada bisi sifat sebuting seperti wujud dan lainnya. Seperti ilmu, Tuhan bersifat ilmu, ya kah? Lalu inya tuh memadahkan Tuhan kada bersifat ilmu. Buktinya jar undak kesusahan, sidin kada menyugihakan. Malahan Tuhan tuh kada mendengar jar, buktinya undak. Ya Allah ya Tuhanku, ulun susah nah minta duit. Tuhan kada mendengar jar, berarti Tuhan boleh ragu-ragu dengan sifat Allah. Memadahkan Tuhan pada bisi sifat. Nang tadi ragu-ragu dengan sifat Allah, nang ini menghilangkan sabuting dari sifat Allah nang wajib. Bahkan anak-anak mun kada belajar sifat ini kan, kada paham arti ini wajib, arti wajib itu kada bisa hilang. Mun anak-anak nang mulai nang umur 7 tahun tuh kada dididik ini kasihan sampai Tuhannya kena timbul keraguan-raguan. Apalagi sekarang dunia maju benar. Mulai karena anak halus sudah dunia yang masuk ke hatinya. Bujur kada. Pamenan mulai karena anak keluar di parut. Mbah keluar di parut ada sudah pamenan di atas guringannya. Di atas paguringannya ada kalau macam-macam model kayak apa? Tong edan. Hanya mata baru melihat kaki hanya keluar di parut sudah kerencengan. Itu noh. An umahnya aja, berkat hidup kita aja. Nih, olehan sudah kita aja berujung sudah. Bisi anak nih berujung, jar umahnya berujung napa? Aku rabit tahu kai kamu.
Ada kalau kisah nang kisah bidan sorongan ja jar bidan aku menunjul ikam abahnya di hadapan tuh kepalanya sudah mulai keluar, jadi aku nunjul ayo aja nang laki di hadapan situ sekalinya nyebak bakadep baharilah lampu dikesiniakan lalu njapa ya itu nah oh iya artinya sudah ini rambut kan anaknya lalu dihanggus deh rambut kan anak sekali tahanggus bulu nang ada jadi janang bini dihako dah sakit ditambahi pulang dibaruhut tahulah janggut tak kenapa jadi disuruh apa dilarap karena apabila dicabut sakit itu jawabannya ini gitu orang diberubut sangkannya rambut dan anak bertambah 2 kali sakit banyak keluar anak mata deh tukar-tukar pemenanan situ kerenceng baru mencium ke anaknya kan anak tuh harum kalau lah bagi nak keluar di palu tuh harum karena tuh muntungnya harum hidungnya harum ya kalau anak tuh sama dengan umahnya juga tuh nang lahatan nang malam nang 3 malam tuh harum malam keempat lain tuh dah nah malam nang pertama kedua ketiga tuh ada minyak harum lagi berut nah, malam nang keempat tuh habis minyak harumnya ngapa ada banyak aja jangan laki 1, 2, 3 simpang 3 asam-asam lagi malam pertama aja orang nang didandan di mana oleh tukang dandan ya kalau mana tukang pakaian itu pakaian di bandanya 3 hari 3 malam itu jadi raja Jepang ada laki-lakinya kan itu orkestra tongkat aja nang dipelihara nang wah ini kan ada kisah lagi kan bukan ini ya kalau udah berataan lihai nah berataan sana ada yang berpendapat sasar secara jumlah Tuhan jar mengetahui makhluk tapi kalau satu persatu Tuhan ada juga yang kada tahu ini pendapat ahli filsafat. Nah, jadi kita jangan ngumpat pendapat ahli filsafat. Ya kabaras adalah salitar tahu berapa bijiannya Tuhan kada tahu nya. Itu ahli filsafat. Kalau kita ahli sunnah jamaah bijiannya Tuhan tahu sekian salitarnya, sekian sekarungnya. Angka itu Tuhan samunya Tuhan tahu. Baik secara juzu maupun secara global artinya apa baik secara apa artinya mendetail atau secara global ya bahasa orang wahine artinya baik secara berjumlah beborong atau sebigi-sebigi tahu Tuhan model hujan sehari semalaman berapa titiknya Tuhan tahu juga mun kita lain kan hujan sehari semalaman berapa titiknya ya 3 hurufnya itu kan halunya titiknya kan 3 ya Allah kada tahu menghitung titik hujan itu kan apa kita Tuhan tahu wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu wa la habatin fi dhulmatil barri wal bahr itu semuanya tahu Allah taala nyaman bangta mun bisi Tuhan tak alim gana jangan bisi Tuhan alim gana bisi laki aja tah pak alimnya di Martapura misalnya nang pak alimnya si Anang Tupe misalnya ada Anang Tupe ngaran tapi alim gana di Martapura inya nang pak alimnya kita ampun laki nang kayak apa yo iya nang senyum terus
Jadi ujar kakawanan kenapa ikam bila senyum terus siapa garang lakiku dulu. Artinya inya nang paharapnya bisi laki itu. Hanya bisi laki jenang alim. Apalagi bisi Allah nang alimnya kada babatas. Nang kayak apa aturannya kita tuh imong ini ada bisi Tuhan yang paling alim kada kata imong. Babisi laki nang bisa nguring juga kenapa jadi imong? Itu ngarannya mencintai Tuhan kurang daripada mencintai laki. Aturannya cinta lawan Tuhan lebih daripada cinta lawan laki. Ilmu nang kayak laki ini ulahan. Ilmu nang kayak Tuhan itu kodim, jauh beda. Nang dari laki ini dilajari Tuhan, nang itu kada bala ajaran Allah Ta'ala. Matinya mencintai Tuhan itu wajib mutlak. Mencintai laki itu sakadar. Ini kadar. Ikam ini apanya segala-galanya. Ujian nang laki segala-galanya napa? Segala-galanya napa? Manya seminggu ikam tukupi juga. Ujian nang bini nang dasar minggu itu tahu kamu dibukakan ujian nang laki aku tahan aja balamas. Ubaahnya hanya banyu pang darah tahu kah perang kah ujian. Bisi Tuhan nang alim ya kalau katahuan sidin terus tunggal bigian kakada jangan Allah Ta'ala wali aja tadi bari Tuhan tahu mestinya orang wali itu kasyaf. Misalnya kita nak belayar tujuan kita kada ya sidin paling hendak menghadiri ulang tahun iya. Pejabat pemerintah yang tinggi namanya datang masuk dalam kamar tuan wali. Nah, panang di utaknya pejabat itu disambat jadi dahulu Pak. Iya, terima kasih. Jadi kada bandar lagi. Kada perlu bandar lagi diam aja dalam kamar. Apa yang direncanakan itu sebenarnya ada jawabannya. Itu ngarannya kasyaf. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah ujar Nabi. Waspada kalau mendapat orang beriman nang sempurna artinya wali. Karena ini itu matanya dengan Allah melihat tambus. Kalau tambus kan bisa kalau merasa kalau nang tambus. Artinya ada dengan menghalangi lagi yang pertama kan tahalang ya kalau aduh jadi kalau mbak sudah nang kedua ambus tadi pak kalau ada tahalang lagi ya kalau asalnya tahalang kalau yang kayak ini nah tahalang dulu banyak tas tambus nah apa ada lagi bor lagi ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Waspada terhadap orang beriman nang sampurna karena inya melihat nang dinding. Ada nang umur 7 tahun sudah dibukakan dinding melihat yang gaib terbuka hijab. Nah kayak ini lamun aku misalnya dibukakan Tuhan dinding lah kasyaf melihat aja nang gitikam itu nah. Biar ikam tukupi lawan kayak apa aku melihat aja. Nah menang palak sang batigan itu dok mana sudah lon mata melihatnya kan lon hati lagi. Nang batapal kanang kada kalau sampingnya biar ikam betukup lawan apa. Kalau di Qur'annya inna fi dzalika la ayatin lil mutafal apa inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin
Quran ta inna fi dzalika laayatin lil mutawassimin. Samunyaan alam ini jelas bagi orang mutawassimin. Tafsir mutawassimin mutafarrisin, artinya orang nang ahli firasat. Nah itu ya orang kasap-kasap itu alam semesta ini kada terdinding kelihatannya aja. Ujarnya 21 hari kena Irak pindah ke tangan orang lain. Pas. Jadi dokter yang pernah berhadapan non wali duduk bujur ujar abah jadinya 21 pindah. Sebab itu semuanyaan lawan sidin tadi nang kaya TV semuanyaan ada tulisan, ada warna, ada bacaan, ada suara, ada macam-macam itu. Lawan orang aulia itu kedengaran dan kelihatan dan dibacanya. Atau menisbahkan kepada Allah sifat nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Inya memadakan Tuhan bersifat itu seperti Tuhan bajasat. Nah ini almarhum Abuya Ali kuitan guru Usin. Kan guru Usin itu kan anak Ali. Ujaran guru Ali Makkah. Ali anak oleh Abdullah anak Amin. Nah, Amin anak Mahmud anak Asiyah bini-bini anak Muhammad Arsyad Salampaya. Nah, jadi Abuya Ali ini sidin tinggal di Makkah. Kemudian tulak ke Masjidil Haram, sidin sembahyang. Kadama ikut lawan imam nang di situ. Imam nang di masjid. Tapi sidin turun ke masjid sembahyang juga, tapi kadang ikut non imam itu. Nah di belakang Abuya ini ada orang yang menggiring umpat sembahyang lawan sidin menjadi makmum. Lalu dilaporkan oleh si intelijen bahwa Abuya sembahyang kadang ikut imam nang di sana, bahkan jadi imam di sini serongonan sidin jadi imam. Artinya menantang lawan imam nang dibikin kerajaan kan minta daripada si entelnya melaporkan non kerajaan. Padahal sidin sembahyang serongonan aja. Cuma nang di belakang nih umpat mah ikut gara-gara murid. Biasanya guru itu dapat fitnah karena muridnya kayak abah nih. Gara-gara murid abah nang jadi calo. Habis abah dipadakan orang macam-macam ini masalah ijazah ini kan murid abah juga nang jadi calon ini. Karena murid dia aja. Kemudian dipanggil Abuya oleh kerajaan. Ujar Abuya, bujur aku kan mau ikut imam itu. Kenapa? Panggil imamnya. Datang imam. Lalu ditakuni sidin macam apa itikad ikam masalah Allah Ta'ala. Ujar si imam itu Allah Ta'ala batangan dan babatis. Nah, ujar Abuya karena inya mujassimah meyakinkan Tuhan itu bajisim, inilah jadi lawan aku ada cocok. Jadi aku kada sah mengikutinya. Mun dilihat pakaiannya telah dilihat kedudukannya jadi imam di Masjidil Haram, tapi nang bahari wallah alam nang ini aku kada tahu. Ini nang bahari nang zaman Abuya itu mujassimah itikadnya kada tahu nang wayah ini aku kada tahu. Tapi mun babinian pun umpat mah ikut nang di Arab sini waktu nang haji teh waktu haji lak turun ke masjid aja ya kok ba imam Arab. Sudah nyamannya be imam laki. Laki ini suara lagunya kada kalah Arab, cuma tungkatnya mah Arab. Bisa semalam itu waktu tur haji dan umrah nak ke masjid ya aja jurang be imam Arab. Urunnya dan mati laki ditinggal apa? Kada tahu apa kada tahu lagi. Nah, karena ini itikadnya. Hati-hati kita Syiah aja tak. Namun jadi imam jangan diikut juga kita. Sebab syahadatnya asyhadu alla ilallah wa asyhadu anna aliyan rasulullah. Kada wa asyhadu anna muhammadan kada. Karena inya turunan Sayyidina Ali jadinya tuh mengutamakan Sayyidina Ali, dipadakannya Abu Bakar Siddiq itu mengambil pangkat Sayyidina Ali.
Nang mestinya Sayyidina Ali nya matinya Imam Ali, Imam Hasan, Imam Husain itu ngarannya Syiah Imamiyah. Ngarannya. Habib-habiban nang alim-alim kudu katujuh nang wahini nang menentang balon Syiah Habib Anis sallallahu. Tapi nang ngaran sorongan aja, nang lain banyak kartahan juga. Hati-hati benar paham Syiah. Lamun Syiah menunggangi Syarifah ini kan diciumi ulah orang-orang awam ini kan mencium tangannya. Mun sudah diciumi orang tangan sorong sasak umpat juga orang sasak berataan. Matinya Sayyid lawan Syarifah ini menjadi ikutan bagi orang banyak. Apabila inya salah berataan empat salah. Apabila bujur berataan empat bujur. Terserah lawan yang berdua ini, golongan yang berdua ini. Jadi kita harus jangan salah, istilahnya kita putih, jangan ada titik nang hirang sedikit pun. Karena sedikit saja ada hirang, kurang nang banyak umpat betitik hirang juga. Lamun kita bahasa lawar handap berataan, orang awam bahasa lawar handap. Mun kita rambut handap berataan, orang umpat rambut handap. Lamun kita bapak pacaran, orang bapak pacaran juga berataan. Kita aja lagi. Kita aja lagi yang Sayyid dan Syarifahnya mau dikemanakan umat Rasulullah ini. Nengaran jadi ikutan orang sudah. Kemana akan orang banyak ini? Itu memang sudah sampai itu. Ya nisa'an Nabi. Man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinah yudha'af lahal 'adzabu dhifain. Hai istri Nabi, maksudnya ahlul bait itu. Apabila mengerjakan kejahatan daripada kamu satu, maka dosanya beberapa ganda. Karena jadi ikutan. Ini nasihat bagi anak cucu Rasulullah. Jadi misalnya pecah belah, jangan sampai kita yang penyebab pecah belah itu. Habisnya umat berpecah belah lalu karena kita dari sayyid-sayyidan, dari ipah-ipahan berpecah-pecahan. Mungkin kita kada bersatu, orang yang berataan kada bersatu juga. Kalau kita bersatu, orang empat bersatu juga. Jadi masing-masing kita periksa akan ujung tapih kita. Kalau kita berambut handap, basalawar handap, orang kedua berataan. Lamun jadi anggoy bang, bahanu bagus pakaian, bahanu pinah. Anggoy tadi, bisa berubah-ubah anggoy. Bahanu babuka misalnya, bahanu batutup, itu tadi anggoy. Dosanya gak benar orang umpat kena. Kata kau mas kali diulwakan. Biar kita kada berniat nak membawai orang balik lihat umpat. Maka nang sikap benar, gawian nang kada baik itu sikap benar orang mau umpati. Harayan gawian nang baik, jarang orang mau umpati. Contoh, kita kada tapi keluar rumah. Jarang orang mau umpati. Pasiden jangan ke rumah, kita di rumah aja juga. Jarang. Apabila nang penjalan sikap benar nang lain umpatan. Nang dalam kamar aja ya umpat keluar juga. Menggiringi nang penjalan. Ini contoh kalah memadahkan bahwa nang kada baik cepat benar orang nak ikut daripada mengikut nang baik. Tinggal lagi kita ini tugas dari Bang hendak dibawa ke mana orang banyak ini. Tapi lamun kada bisi guru berat juga berat. Kada dadang mengatur istilah motor jalan selongonan, kada dadang menyupirnya. Berat. Atawa menghalalkan nang diharamkan ijma' ulama dalilnya. Kalau sudah ulama mengatakan haram, kada boleh lagi kita menghalalkannya. Murtad langsung. Ini di hati, ujar hati boleh aja. Padahal putusan ulama kada boleh. Hati kita memadahkan boleh. Ini hati. Ini masih hati lagi balum lagi muntung, balum pekerjaan awal. Jadi apabila ada putusan haram, jangan ada di hati kita. Boleh aja, jangan. Itu menantang lawan putusan ulama.
apalagi seorang ulama dimusuhi. Kadang-kadang nang memusuhi ini bininya juga, kadang-kadang nang memusuhi ini pula warganya juga, kadang-kadang nang memusuhi ipar dan mentuha juga. Sedangkan pender sidin aja kita kadang masih sudah kayak ini jadinya, apalagi sidinnya nang disakiti, bahayanya ganal. Jadi aku sebagai penutup pembacaan dulu, pukul 10:05 sudah ingatakan wa ma yu'minu aktsarum billahi illa wa hum musyrikun. Ujar Tuhan nang maulah alam, nang paling banyak manusia ini adalah kafir. Nah, Islam sedikit aja. Walaupun pinanya banyak, tapi nang keluar dari Islam, itu supaya kita berhati-hati lah, ya kan. Itu. Jangankan artinya apa, ulamanya, pituanya aja, pandernya aja, kada boleh kita itu memadahkan, menyalahi pender sidin kada boleh, apalagi sidinnya diganggu-ganggu. Ya mudah-mudahan kita semuanya dipelihara Allah daripada segala sesuatu yang membinasakan Islam dan iman kita. Amin Allahumma amin. Dan aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta doa, minta halal serumahan segala dosa dan kesalahan aku lan ikam, dan minta doakan mudah-mudahan aku panjang umur dan sehat badan. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma ihdina min 'indika wa afid 'alaina min fadlik wa anzil 'alaina min barakatik wa albisna libasa 'afwik wa 'afiyatik fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ihfaz imanana, Allahumma ihfaz islamana, Allahumma ihfaz i'tiqadatina ya rabbal alamin. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ihshurna bi zumrati ahli al iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Habis diberi Tuhan hina dan miskin. Jadi kalau kawa baca cari harta jangan berjauh-jauh. Nang parak-parak aja kalau sampai jauh-jauh. Apabila berjauh-jauh itu hina dan miskin akibatnya. Selain dari hina dan miskin apa? بغضب من الله. Mereka itu kemana-mana membawa murkanya Allah.
Jadi cari nang parak-parak aja ya, kamu mencari kayu telah nang digigih garung aja. Ada usah ke dalam kita. Puyuh. Ya mudah-mudahanlah kita semua. Pertama, kita udah tahu bahwa apabila kita berkumpul-kumpul seperti ini menggembirakan Rasulullah. Dan kita udah tahu bahwa nikmat yang besar adalah wujudnya Rasulullah. Adapun musibah yang besar wafatnya Rasulullah. Oleh sebab itu kita jangan sampai sedih dan duka cita apabila dapat musibah. Karena musibah yang ada ini kecil semuanya. Pahamkah? Yang penting ini, kita di dunia pasti ada senang, ada susah, silih berganti. Jangan sampai senang yang diketujui hendaknya pan salawasan kada bisa. Pasti ada sakitnya. Yang dikhawatirkan senang menjadikan ujub dan takabur, sakit menjadikan kaluh kasah dan hilang ridho dan kesabaran. Apabila kada syukur dengan nikmat, kada sabar atas bala, apa kata Allah? Cari Tuhan yang selain daripada saya dan tidak diperbolehkan bernaung di bawah langit saya dan berinjak di atas bumi saya. Ya Allah, kada sedikit sekarang orang yang tidak syukur dapat nikmat, tidak sabar dapat bala. Berarti orang itu dia di dalam kutuk Allah Subhanahu wa taala. Di atas bumi dikutuk, di bawah langit dikutuk, dan ibadahnya tidak diterima Allah. Karena katanya Allah, kamu bukan hamba saya. Jadi anak-anakku semua, apabila dapat nikmat jangan sombong dan ujub. Bila dapat bala jangan kaluh kasar. Nikmat disyukuri, bala musibah ridha dan sabar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik hidayah kepada kita semua sehingga terutama rumah tangga kita penuh dengan akhlakul karimah, yaitu sabar atas bala dan musibah, syukur atas segala nikmat. Dan semoga rumah tangga kita bergembira semuanya supaya Rasulullah gembira. Amin Allahumma amin. Abah banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha segala dosa dan kesalahan Abah, dan senantiasa Abah didoakan semoga panjang umur walaupun di dalam sakit-sakitan. Abah sudah 3 hari 3 malam tidak keluar kencing lagi. Luar biasa sakitnya. Doakan walaupun Abah sakit tapi masih ada. Kalian bisa melihat. Tapi kalau Abah tidak ada lagi, maka tidak ada lagi yang dilihat kalian. Doakan mudah-mudahan Abah panjang umur walaupun dalam keadaan sakit. Dan Abah setiap waktu mendoakan kepada kalian. Yang lebih penting doa Abah kepada kalian supaya kalian dijadikan Allah hambanya yang takwa, yang waliullah, dan supaya kalian husnul khatimah, dan supaya kalian tidak disiksa di dunia dan di barzakh dan di akhirat, dan supaya kalian masuk surga tanpa hisab. Setiap Abah sholat di dalam sujud Abah doain, tengah malam Abah doain, di waktu-waktu mustajab Abah doain. Tidak ada lain, insya Allah, dan yakin Abah kalian akan selamat dunia dan akhirat. Jangan lupa amalkan tariqat samaniyah. Setiap pagi la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Bu 77 kali. Udah beberapa orang sampai yang preman-preman mengamalkan ini, wafatnya husnul khatimah. Kemarin sepupu Abah itu orang tuanya Dokter Syihab Qayyumi dan Syihab Khofaji. Beliau kena penyakit kanker, kemudian dibawa ke Jakarta. Kemudian sore hari Kamis, udah masuk Jumat, sebab hampir maghrib malam Jumat, beliau menghembuskan napas yang terakhir serta membaca dengan tenang dan dengan jelas la ilaha
ilaha illallah. Habis. Yang kedua, anak angkat abah yang sudah mengambil ijazah dan menjadi anak angkat resmi dan mengambil thariqat samaniyah di Kota Baru. Kota Baru gunungnya Omega, Omega, Omega. Kemudian dia ngumpul sama keluarganya dengan keadaan sehat, segar bugar. Kemudian dia bicara. Bicaranya ini tidak membingungkan. Katanya, kalau saya meninggal dunia hari ini, sampaikan salam saya kepada abah sekumpul. Ya biasa-biasa aja orang dengar itu. Yang kedua ini yang bingung keluarganya. Dia meneruskan kata-kata dengan Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Habis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu Allah mengatakan bahwa saya adalah Allah, tidak ada Tuhan kecuali saya, sembahlah saya. Kemudian dia mengatakan saya ridho. Habis. Ini semuanya berkat thariqat samaniyah. Syekh Saman berkata di dalam qasidahnya, beliau seorang wali kada berdusta. Ana fid dunya ahmi muridi liman ata bi sidqin wa fil uqba ana lahu syafi'un. Apa jawabannya? Ahbabuna billah aqawan baqaw billah wa aqsamu billah Allah Syekh Saman waliullah. Aku selama muridku masih di dunia, aku yang menyorot, menjaga-menjaganya. Kalau udah dia di akhirat, aku akan membawa ke dalam surga. Sekali lagi abah pesan kepada diri abah dan istri-istri abah dan semua kalian supaya jangan kada dibaca setiap habis salat subuh zikir thariqat samaniyah, yaitu la ilaha illallah 166 kali. Kemudian Allah 66 kali. Kemudian Hu 77 kali. Apa aja kalau la ilaha illallah 166 kali, Allah 66 kali, Hu 77 kali. Itu aja. Lamun kawa pagi sore, apabila kada kawa pagi barang, banyak sudah berbukti matinya itu mati husnul khatimah. Kan nyaman kalau udah dikubur kada disiksa, kemudian limbah babuka mata dikubur langsung ada di surga. Kada tahu padang mahsyar, kada tahu dihisab, kada tahu ditimbangan, kada tahu siratal mustaqim. Nah, kada gampang. Apalagi ambil ijazah musafahah bersalaman, musyabakah berasuk tangan, mu'anaqah bapaluk-palukan, munawalatus subha tasbih, libasul khilqah selendang. Satu di antara yang 5 ini adalah supaya mati beriman, kada dihancur dan kada disiksa dalam kubur dan dimasukkan ke surga kada berhisab. Satu di antara 5. Ada gampang kan? Luar biasa rahmat Allah. Nang 5 ini hanya khusus bagi umat Nabi Muhammad saja.
umat nang dulu-dulu kada dibari ka ini, dan nang dibari izin untuk menyampaikan ijazah ini kada sambarang. Setiap 100 tahun satu orang. Kalau udah yang satu ini meninggal, tunggu 100 tahun baru ada gantinya. Gitu. Napa lagi nih? Napa lagi pakai kita? Sedang aja kalau lah, parut lapar sudah. Abah biasa jam 10 makan obat. Sebelum makan obat, makan dulu. Jadi pas pada sampai waktunya. Itu jangan disampaikan. Jadi hasil keringkasannya berkumpul-kumpul karena menggembirakan Rasulullah lah, dan jangan bersedih hati karena hasilnya menyedihkan Rasulullah. Kalau dapat bala, sabar dan ridha, dapat nikmat, syukur. Jangan sampai nikmat menyebabkan ujub dan takabur. Jangan sampai bala menyebabkan kalu kasah. Amalkan tarekat tiap pagi, kalau bisa pagi sore, tarekat samaniyah. Dibaca aja dengan lidah, kada usah memikirkan maknanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 166 kali. Kemudian Allah, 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 Allah 66 kali. Kemudian hu 77 kali sudah. Jangan ada tujuan apa-apa, jangan. Kalau kita mengharapkan ini pantar kada percaya. Kalau kita aku mencobanya lah, pantar ragu-ragu, baca aja sudah. Ini nang tadi kan hari semalam 2 sudah. Pertama umahnya si Dokter Nanang, nang kedua anak Kai Latif itu di Kota Baru. Abah waktu mendengar itu tertawa Abah. Jar Abah dasar hebat juga lah. Tarekat samaniyahnya hebat. Asalnya kan dari Rasulullah juga itu. Turun kepada Syekh Saman, jadi dengarani tarekat samaniyah. Nah, haul Syekh Saman sudah parah, yaitu setiap tanggal 2 Zulhijjah. Kira-kira yang akan datang ini kan Syawal para kabeh, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Cuma berhubung haulnya akan datang hari Rabu, jadi kada kawa babinian. Ya kanya hari Sabtu, ramai benar kita bahaul supaya makan berataan, masing-masing membawa makanan. Jadi makan berataan, lamun memasak ada cukup kena, ada nang kada makan, lamun masing-masing membawa, ada lapat, ada katupat kandangan. Ya kan, ada punduk nasi, ada nasi bungkus, nasi kuning, nasi samin. Ya kalau ada lagi nang gangan pedak. Itu ada lagi nang apa ngarannya itu? Apa ngarannya intalo nang garis batanah. Kayak kita sekolahan bari, apabila sudah hendak naik kelas itu kan masing-masing membawa rantang. Ya kalau rami banget, cuma harinya Arba kasihan, cakanya harinya Jumat lah, Sabtu babinian kawata. Rami benar, turun abah sini, bawa terbang dono. Aduh. Nah, yuk kita tutup dengan nyanyian agama. Memperakir apa kan? Sebutin barang ingat. Mabrakil yawm dajina liqasdi ziyarah lil imam al-mu'azzam kanzana wa tijarah barak لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة بن محمد حبيبه
يا طبيب القلوب القاسية كالحجارة مبعث اليوم داجينا لقصد الزيارة قصد يوم المعظم كنزنا والتجارة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم يسر أمورنا وفرج همومنا واقض حاجاتنا. نسألك اللهم يا الله ألا تعذبنا في الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة وأدخلنا الجنة بغير حساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, muliakanlah Islam dan kaum muslimin, binasakanlah musuh-musuh Islam dan muslimin. Ya Allah, jangan Engkau tinggalkan lagi satu butir telur-telur orang kafir di muka dunia ini. Karena satu butir telur orang kafir akan menetes menjadi anak-anak yang sangat jahat, yang sifatnya menghalang-halangi hamba Engkau yang Islam untuk mengerjakan ridhonya Engkau. Ya Allah, basmilah mereka itu semuanya, binasakan mereka itu, kucang-kacirkan urusan mereka, putuskan hubungan mereka sesama mereka. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, bersihkanlah hati kami, gembirakanlah hati kami, hilangkanlah kesusahan zahir dan batin kami, panjangkan umur kami dalam taat ibadat kata Engkau. Berilah kami rezeki yang mudah, yang halal, yang banyak, dan matikanlah kami husnul khatimah. Kumpulkanlah kami dengan hamba-hamba Engkau yang saleh, wali-wali Engkau. Ikut ya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang sebenarnya hanya Allah. Dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad Rasul Allah. Dengan demikian saya menyatakan bahwa saya melepaskan seluruh agama selain Islam. Samaitu bima samakillah Siti Raudhah. Barakallahu fiik. Fatihah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang sebenarnya hanya Allah, dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad Rasul Allah. Dengan demikian saya melepaskan seluruh agama selain Islam. Samaituki bima samakillah Siti Jauharah. Barakallahu fiik. Fatihah. Ada lagi? Habis. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسألك اللهم بفضلك أن تحيينا بالإسلام والإيمان وأن تمتنا عليهما يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وذرياتنا أجمعين قرة أعين لسيد الأنبياء والمرسلين، واغفر ذنوبنا أجمعين، وافتح قلوبنا يا الله لمعرفتك ومعرفة أوليائك والصالحين يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم، واتوب اليه من يد القبور ومن كل سوء مامون الى حضره سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه واله وسلم، من ارواح اهل بيته الكرام والصحابه والقرابه والتابعين وتابع التابعين من العلماء والاولياء والصالحين، خصوصا الى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح مولانا وجدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حجي محمد كشف الأنور بن حجي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم الرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذرياتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى نية أن الله تعالى يؤلف بين قلوب المسلمين وينصر الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين، وأن الله تعالى يشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق المحسنين لأعلى كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ويرزقنا وإياهم حسن الخاتمة أجمعين، ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب على هذه النية وعلى كل ما نوى بسلف الصالح. وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الحمد الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكن وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Pertama-tama, mari kita bersama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di dalam majelis ini untuk menuntut ilmu agama yang satu-satu daripada kewajiban mutlak bagi kita selama hidup di dunia ini. Pada beberapa hari yang